Tsoom phooj ywg, hnub no peb rov qab tuaj txog lub zos toj siab tuaj hlawv nroj pob kws rau lub zos toj siab na. Lub zos toj siab los sis tau, zos Hov Zeb los tau, zos Xo Ni los tau na. Pom huav tshaj lawm, cuag roob xwm pas xwb. Tej tsawb tej nplooj xyoob nplooj ntoos mas hlav ntsuab xwb xiab, tej kas fes mas cem dauv niab xwb. Sab tag nrho. Cov no tsis muaj cov plawv dawb lawm cas na? Plawv dawb zoo no li. Hu. Sab tshaj na, tej kev no mas qhov zeb li qhov zeb tiam sis mas ob hnub de kas fes, ob hnub cov txiv kas fes no siav siav ces txhub me ntsis cov ob seev ob seev pem no los thiab na. Sab tshaj. Txhov siav tshaj tuaj. Nce to tshaj na. Lub neej toj siab ces niaj hnub mus nce toj siab xwb. Sab kawg kiag li. Pom huab niab lawm. Txiv cuab thoj lawm. Cov no tsis muaj cov plawv dawb puas yog? Tuaj txog txiv cuab thoj. Kas fes na, yuav de cov no mas ib ob kiab saum no mas de na. Sab tag nrho no tsis tau li. Pom huab niab na. No mas yog rov pem ncauj ke peb yeej mus na. Pom huab tshaj na. Ho zaum no ces tuaj txog no ces qhov twg los pom huab lawm, tid ne pom huab, nrad los pom huab, qhov twg los pom huab, pom huab niab xwb. Tsis xav no sov them, tsis xav no ib ntsis no mam no. Cov dawb plawv li qab, ho dawb plawv yam cov lawv muag tom quav na. Sab tshaj. Peb mus tua nroj pob kws na. Saib me me xwb. Sab tshaj plaws. Peb tuaj txog teb pob kws na, xa vas di qhab, txog teb pob kws lawm. Pob kws tseem yau yau, peb es thoob no tuaj tua. Lub zos toj siab no mas siab tshaj, tuaj txog mas yus tsho ntub tag hauv, tawm hws lug li no xwb. Ho pob kws ces tseem yau yau tsis tau loj pes tsawg. Sab tshaj. Tuaj txog tej no mas tsom rov nram zos mas pom huab niab na, lawv lub zos Xos Nis na. Dawb plawv, dawb plawv mas zoo noj dua. Pob kws mas tseem yau yau. Sub tsis muaj kam. Pob kws mas me me xws li pom ntshai tua ib leeg ob thoob peb thoob tej tag na. Sab tshaj, tuaj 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 ntev loo li txog. Sab tag nrho lawm. Puas yog? Tsam no peb tuaj txog ntawm peb daim teb no mas sov tshaj plaws, tawm hws lug li na. Sab li sab xwb. Tej pob kws no mas hlawv tag nrho mas nws yuav zoo heev tiam sis mas zaum no mas tseem sab tshaj, so ib pliag so khuam ntim muaj li 30 second rau na, mam li mus cug deb los tua na. Ub, wb mas yog thaum de no ntau pem no peb no. Deb tsis pem no peb no. Sab tag. Deb tuaj pem no. Sab tag nrho na. Nqa kiag ntawm tes ob peb lub. Dab tees sub. Sab tshaj plaws li. Yog dawb plaws. Tuaj ces sov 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 ces taub hau los khaus li khaus li hab. Sab tag nrho. Ntoo mom npaj mus ua teb. Tuaj txog pem no mas ntsia kiag nram lub zos Xos Ni, lub zos Roob Pob Zeb no mas pom me me thiab na, pom huab loj them mas pom me me xws li nej pom hauv no xwb. Pom me me es xwb na. Peb yog teb mas nyob puag saum no, tseem yog tuaj thov thiab tuaj qev ua xwb, tsis tau yog yus li. Roob siab them, nto puag saum roob na, caj roob tid ntag. Pob kws mas loj thiab os. Tuaj tuaj ib tag kis no mas zoo 30 dej puv tag mas peb yuav pib tua na. 14 txhiab xwb los 20 txhiab? 14 txhiab. 12 los 14. Tag tau ob thoob yom. Ob thoob. Tshuab tua nroj. Zaum no mas twb cuaj thaum na, cuaj thaum lawm. Peb twb hlawv tag na, ces ib pliag tias nws tuag thiab tsis tuag los kuv mam thaij ntxiv rau peb saib. Peb hlawv tag kuv nyuam qhuav txo kiag kuv lub thoob no na. Kuv lub thoob ces nws sau kuv lub npe xws nej pom qhov no thiab na. Pob kws loj loj, hlawv tag nrho lawm ces ib pliag seb puas yuav tuag. Zaum no mas cuaj thaum mas huab tshem tag mas tsom nrov nrad mas tsis zoo li tag kis na. Zos zoo nkauj tsawv, zos ntxim hlub tsawv, nyob vos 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 hav xwb. Zos coob tshaj. Thaum no mas lub hnub twb yuav ntseg thiab os, ntsia mus saum hnub mas yuav ntseg na. Zaum no mas twb tav tshaj ib nyuag lawm. Peb tua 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 10 teev nyuag lawm, peb tua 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 ces hlawv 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 los tag tshuav kiag koog me me ev no ces peb los hlawv xwb na. Tab tom cuag hluav taws hlawv tab tom cig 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 na. Tua tag ces cov nroj ntub xws li nej pom no na. Tiam sis yog tsis yog cov koob thaij zoo thaij tsis pom. Tua tua tas ib hnub no mas ib leeg nyuam qhuav tua tau ob thoob los yog peb thoob xwb na. Ob thoob nkaus xwb, tsawg thiab. Sab tshaj na. Tua nrog pem toj siab no mas ntsia ntsoov rov mus nram zos na. Zej zos coob li coob os. Yuav luag muaj 108 nyob rau lub hav no na, teev uas cov kwv tij dub tawv thiab ces 108 nkaus na. Pem tej toj ntxhab no ces lawv cog xws li cog tsawb, cog pob kws, cog kas fes tej na, ntau tshaj. Cog nroj tsuag du lug. Sab tshaj na. Xav vam di ha. Yuav tag tiag los. Tua ntev loo, peb muaj rau leej tuaj tua na. Sab sab thiab. Yuav tag yuav tag yuav tag tiag lauj. Sab tshaj lauj. Mas thoob twb tsis nyob ntawm nraub qaum, thoob daim puag nraim pob tw xwb tiag peb no. Sab tshaj. Sab tshaj na, yog tias nej cov phooj ywg sawv daws leej twg tuaj txog hauv chav no ces nco qab ntsoov, nco qab ntsoov subscribe ua dej siab rau peb, ua tus uas thaij kom txhob laj laj na, kom ua dej siab lwm zaus muaj dej siab mus thaij ntxiv rau nej saib na. Peb tua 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 nroj tag kiag ces zaum no ces peb los na. Rov qab taug txoj kev qub los mus tsev na. Tag kis tuaj mas huab huab zog, tuaj mas tsis huab na, peb taug kev zom zaws pem no los. Tsoom Hmoob, cov mov thiab tshua hais txog los ntawm cov saib thiab cov tsis saib txhua tus huv tib si na. Los nqes hav tshaj plaws mas di dawm di dawm cuag twm lej liag nqes hav xwb na. Ib leeg los leej es lub thoob no peb muaj peb leeg los ntej tshuav lawv peb leeg ua qab.